Phung kaham bayarok, hingkhe tini phung jorao norok bai thaisa thaini kok sana muchungma hingkhe, chwng chini imangno amuk tham swnamna muchungkha hingkhe, chwng jodi successful wngna muchungkha chini langmao, chwng chini samungno chwng je panjilwi samung tangmani upor se chwng poito narwk thai kwlaio. Tam bagwi himale, tam bagwi himale kwpal talikha no to chwng abo jua khelo se amjogwi naio. Abo wngkha kubui kok. Hingkhe puri chanai chwng. Hingkhe ani mwnai naithok hingkha hingkhe ano puri swnamwi tini tiffin rohornai kho. Hingkhe kha srangjak bo, ang bagwi. Borok ni kha srangma hinwi rogo din tongo. Kha kaham, khuk kaham. Hamjakma koplong khe jesa saphano khlai mano, jesa saphano kok sir mano. Kok khnao ta. Abo hano borok ni dormo. Hai diba dolrok. Hingkhe yang khai motor bai kuai phalna rwui tongo, amo khe mui swnamnai. Hingkhe aboni logi logi ang hingkha hingkhe tabuk ang nono je kok share khaimani. A kok kubui ya diba? Chwng jodi no, chwng jodi chini imangno muktang khaina thang hingkhe chwng samung panjilwi samung tangmani upor se amo se fit ma khaina poito ma tongnai bwla haya da. Chwng amo samung tangkha hingkhe chwng a magna thangya, amoni chwng phol mano no mano. Chwng aro a samung khai thang thani chwng aro failure wngwi mano. Chwng aro step by step o chwng aro chokrai mano, kwlai mano. Haiphano chwng swrwngmungno swrwngwi tei chwng samungno khlai thang hingkhe chwng a success o yapri sei thangwi manwi no mannai. Hai diba? Phiya ba chwng jodi no o baggo ba talikha, o kwpalno naisik tongkha khe, achuk tongkha khe bo ani thani sok paino ba. Ang ani kwpalo tongkhano, ang jodi no ang bazaro thang tani, ang lamao ang rangchak budul mannani tongwi tongkha hingkhe phano, if jodi ang yapri si sei ang nogo achugwi tongwi, ani kwpalo tongkha ang mannai hini achuk tongma bai le. A rangchak budul ani thani phai sok pai glak ble, haya da. Ang bagwi chwng himna to nangnai, same abo haino chwngbo. Chini a imangno jodi muktang khaina thang kha chwng himna tongnai nangnai, yapri tama senai bwle. A yapri sete sete no chwng a jaga o a chini destination o sogwi nai bwle. Chwng jodi na ani bike o bai no ang manai hini aswk tongma bai chwng sogwi glak bwle. Haya de bai rok abo khe kubui kok. Sini rai kasam sini dulu. Ada pasta di sini. Ya, ya, ya. Hai, ata ki kang kang hai. Oi, no, no, no. Hai, ang baru tangsa. Oma, baba sa. Oh, sorry. Ready. Ani tiffin tinini.